Hi bantukin amah thangṭhat khonak caan ṭha bia hla hrawmṭi khonak caan ṭha caan sung le kan petu bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Pathian bia thazaang lak ti ka duhmi cu ka Jonah wutṭhu Jonah cauk chung ta kha ka hin thazaang la hna usih ti kha Jonah nun in khan zeidah kan cawnpiak timi te kha thazaang la hna usih timi te kha ka hin vun chim ka ka duh. Jonah a ngan pakhat a hme pathum ta kha ka vun rel lai. Sihmanhsehlaw Jonah cu Bawipa sinin zam awkah khan Tarsis khua lei tu i Sihmanhsehlaw Jonah cu Bawipa sinin zam awkah khan Tarsis khua lei tu i kal awkah aa thawh. Joppa khua ah khan a va kal i khika ah Tarsis khua lei i kal dingmi lawng pakhat kha a hmuh. A kalnak ding man kha a pek dih in lawng kha aa cit i Bawipa nih a phak khawh lonak Tarsis khua ah khan cu lawng cun ka kal lai tiah aa ruah. Kan relmi Pathian bia thin than thachunak kan pe piak ko seh. Hika kan hmuhmi cu Jonah nih Pathian nih a fialmi lei ah kal loin Pathian nih a fial lonak amah nih a duhnak amah a thimnak Tarsis khua lei ah khan kal kha aa tim i lawng man zong kha a pek i ticket a phiat a phiat i va Tarsis lei ah khan a zam tiah khan Baibal nih a kan cawnpiak. Hi ah hin zeidah thazaang pek kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun Pathian nih nang le kei a kan fialmi hi kan zamtak sual maw tuzan lei ah Jonah bang in kan zamtak ahcun Pathian dantatnak le Pathian nih ve ka hnu le kan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw kha kha tampi kan chim lai lo. Te chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih Jonah kha Tarsis khua lei ah kan zam ding kha a fialmi si lo. Amah a fialmi cu Nineveh khua lei ah Nineveh mi an sual tuk cang va chim thawngṭha va chim ding ah khan a fialmi a si. Nain Jonah nih Tarsis khua lei khan a zam i Pathian um Pathian nih a ka hmuh khawh lonak Tarsis khua lei khan zam kaa tim tiah amah nih cun aa tim. Pathian nih a ka hmu lai lo ti kha aa tim. Sihmanhsehlaw Pathian nih Pathian nih van le vawlei sertu si zeizong vialte a hmu khotu si timi kha Jonah nih a thei ti lo. Ka zam kho lai ti lawng kha a ruat. Sihmanhsehlaw Jonah Pathian nih a hmuh ti Jonah cu a umnak paohpaoh kha Pathian nih Pathian nih zei vawlei ah sermi a si tikah amah nih cu a kut tang mi vialte kha kan hmuh dih ti atu bian chuhmi zong hi Pathian nih kan hmuh dih kan lungthi zong a hmuh dih tu Pathian si. Nain Jonah nih kha kha a thei lo. A thei lo i keimah keimah amah ruahnak in Tarsis lei ka zam ahcun Pathian nih a ka hmu lai lo ti kha a ruah. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hmuh thotho. Cu ve bantukin nihin ah unau hna Pathian nih a kan fialmi, Pathian nih a kan tinhpimi, a kan tinhpiakmi hi nang le kei nih kan zamtak sual maw nihin ah? Pathian nih zeidah a kan fial? Pathian nih atu ah atu ah atu kan tiat kan Kawlrampi hi a buai chinchin tuah Kawlrampi buai Kawlram Malaysia le kan ra Malaysia in kan ra Malaysia ram thumnak le kalmi tan kan tam ngai bantuk kha Pathian nih a kan fialmi si maw? Vei le ah atu ah kan ti ahcun atu Kawlram ah khan kan ti ko lai Pathian rian ṭuan huimi hna tampi an um nain Pathian rian ṭuan loin ram thumnak lei kalmi hoi hna Malay rai hmui tampi an um cu Pathian rian ṭuan kha kaltak in anmah duhnak ti kha thimi kha minung kha tampi kan um bantuk zong kha kan um. Sinain Pathian a kan fialmi kha zei tak dah a si timi kha kan i fian hau kan theih hau. Pathian a kan fialmi hi zei a si ti kan i thei lo ahcun Jonah nih a inn hnga dingmi tu kha cu kan kan inn lai tinak kha si lo. Nain Pathian nih Pathian fialmi rian kan ṭuan lo, Pathian nawl kan ngaih lo ahcun harnak cu kan tong tengteng timi kha hika Jonah cauk nih hin kan cawnpiakmi si. Hika Jonah cauk hi adang adang Baibal bantuk hi a si lo. Anih Jonah cauk hi zei zeitindah a si tiah cun Jonah a chim Jonah hi Pathian prophet dang dang cauk hna he khin aa lo lo. Zeicahtiah hi cauk hi nih hin a chimmi cu Pathian fialmi tuah a duh lomi prophet kong kha a si ti. Jonah cauk hi Pathian Pathian fialmi a tuah duh lomi prophet kong tu kha a si deuh hi Jonah cauk nih hin. Pathian tuahmi Pathian fialmi a tuah duh lomi prophet kong tu kha a si deuh. Zeicah mah ziah Pathian nih hi bantuk hi a kan cawnpiak ti ahcun Pathian nih fialmi tuah lomi kha zeitluk in dah dantatnak in zeitluk in dah chiatnak lei ah a phakter timi tu kha a kan cawnpiakmi si. Nain Jonah nih a hnu ah aa ngaichih than i vei cu a hnu le khan tampi um rih lai. Ka kan chim ti lai lo. Jonah nih kha ti khan a zam tikah zeidah zeidah si tiah cun a hnulei ah khan kan hmuh. Kha ti khan a zam tikah khan Jonah nih Tarsis khua le a zam tikah khan zeidah a ton tiah cun amah lawng kha harnak a tong ti lo. Amah lawng harnak a tong ti lo. Ummi lawng chungmi vialte kha harnak an tong cang. Cucaah chim ka duhmi cu Pathian fialmi na tuah lo ruangah kan tuah lo ruangah kan fellowship ah kan innchungkhar ah kan unau ah mino sinah prayer worship chungah Pathian fialmi kan tuah lo cun nangmah lawng na tong lai lo kan zate in ton khawh a si. Khakha Pathian fialmi kan al le Pathian fialmi ning in kan tuah lo ahcun kan fellowship ah siseh kan innchungkhar ah siseh kan khua ah siseh khuazei paoh ah Pathian duhning Pathian fial in kan tuah lo ahcun a fial in Jonah nih amah lawng in harnak a ton lo bantukin Khrihfabu zong nih harnak ton khawh a si. Harnak ton khawh a si. Innchungkhar zong ah harnak ton khawh a si. Khoika poah khan harnak ton khawh a si. Cucaah Pathian nih a kan timhpiakmi, a duhmi, a kan fialmi rian Pathian fialmi al le Pathian fialmi kaltak i mah duh poah in khuasa kha zeituk dan ṭih nun timi ti kha kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah unau hna, nifatin kan nunnak ah a herh bikmi cu Pathian he umṭi, Pathian he kalṭi, Pathian he ṭhutṭi umṭi kha a dih kah Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Moses nih Moses nih a chimmi kha Bawipa nangmah telpi lo cu hika hmun kan in thawhter hlah a timi kha zeidah si Pathian lo in zeihmanh tuah khawh a ngah lo ti Moses nih a theih tuk caah khan Moses nih kha ti khan a chimmi a si. Nain Jonah nih Pathian lo in Pathian nih a ka thei lai lo tiah a ti ka Jonah nih Pathian hi zeizong vialte tuah kho ti si kan pawngte zong um atu zong na pawng kan pawngte ah Pathian um a thiang thlarau in a kan umpi dih ni fatin kan tuah ni Pathian nih minung cu kan sam kan lu cung i um i sam man zeizat um ti kan i thei lo sin cu Pathian nih cu a kan theih dih tu Pathian kha a si. Pathian sin in cun khoika hmanh kan i pheh kho lo, khoika hmanh kan i thuh kho lo timi zong kha Jonah nih a rak theih lo caah khan Tarsis lei khua tu kha a rak zam mi kha a si. Zeicah Tarsis lei khua ah khan a zam timi kha kan zoh ahcun Nineveh khua mi hna kha Jonah nih a hmu duh ti hna lo, a rem hna lo. A rem hna lo i zam kha aa tim. Cu ve bantukin kan fellowship zong ah siseh, kan innchungkhar zong kan khua zong ah siseh, rem lomi kan neih hna ahcun Pathian sin tu ah khan thlacam piak duh kha nang le kei Pathian nih a kan fialmi kha a si. Zamtak i mah duh pen vum hna seh, Pathian nih dan va tat ku hna seh tiah kan timi kha Pathian a duh zong si lo, minung kan duh zong si. Pathian duh zong cu zeidah si? Harnak a tuanmi misual pa kha thlacam piak le Pathian nih a kan fialmi cu amah Pathian le hruai hnga dingmi kha Pathian nih a kan cawnpiakmi kha a si. Khakha Jonah nih theih lo i Pathian nih dan ka ka thah dih hna lai timi kha va that ko na si mi sulong te si Jonah a duhnak cu khakha si. Sinain Pathian cu zeizong vialte nang le kei zong a kan dawtu zei kan ti lai a thi hngan misual zu ding sei lam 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 pawng i it mi kha tho i a sinah a hruaitu Pathian kha a si timi kha Jonah nih khan a theih lo caah a zamtakmi kha a si. Khakha Jonah a lungthin kha Pathian nih a duh lo caah Jonah aa citmi lawng thengtheng kha zeicah tilet thlichia nih a den. Tilet nih thlichia nih a den tikah zeidah si? Jonah nih kha ah khan Jonah nih tilet thlichia a den tikah khan ho paoh nih lawng cung i ummi nih khan nan Pathian sin cio thlacam cio ti khan a ti Bible chung Bible chung ning maw thlacam cio an ti. A tangah ka mun rel lai mu pakhat pakua an khan ka vun rel lai mu a hme pakua ngan pakhat hme pakua an khan cun Jonah Jonah nih cun aa thawh i kei cu Hebru mi ka si Bawipa vancung Pathian rili le van vawlei sertu a biami a biami ka si tiah a leh hna ti Ka ho lawng chung Jonah kha ho si ho si ti kha an thei lo. An i hal cio tikah Jonah nih a tim hna cu kei cu Hebru mi ka si. Vancung Pathian rili le vawlei vawlei sertu Pathian a biami ka si e tiah a leh hna. Nang le kei zong nihin ah kan pawngkam ah harnak kan ton, zei kan ton poah ah kan sining te kha ṭha tein kan i phuang maw, kan i thuh maw? Pathian nih kan sualnak kan lungthin i thuh bang kha a duh lo. Fiang tein phuanmi kha Pathian duhmi cu si. Fiang te kan i phuan. Pakhat le pakhat nuva ka la si a thuhmi te na ngeih ahcun nu le va kha i rem thiam si lo tihin i rem thiam si lo. Hawi le kom zong thuhmi te kha pumpun lin punlin hmuh punlin hmuh kan neih lo ahcun khakha i rem thiam si lo. Punlin hmuh hawi le kom zong punlin hmuh neihmi kha atu a lakphak ti dinnak kan nei kan ti lai 50 na ngeih ko na ngeih ko mi kha a kei cu fanghra lawng te ka nei a kan liam te sul lai tiah fanghra lawng te ka nei tiah punlin hmun neih lo ahcun kha nangmah tun le thei cu ma kha na ngeih ko mi kha ka hoi nu nih ka hmuh piak sul te na thu na khan na lungre tu kha thei deuh khana kei cu song kei nang zeizat na ngeih punlin hmun na ngeih cun kha zeizong vialte kha innchungkhar zong ah siseh fellowship zong ah siseh khoika puai ah punlin hmuh kan neih hnga dingmi kha a ṭha bikmi si. Khakha Pathian duh zong zong si. Khakha kan taksa ca zong ah a ṭha. Thlarau lei kan zoh ahcun Pathian le thuhmi zeihmanh nei hlah usih. Zeihmanh thuhmi neih loin Jonah nih kei cu Hebrew mi ka si, van le vawlei sertu a biami ka si tiah pumpun lilin tein a vun khan ve. A vun khan tikah a tanglia zeidah cang rih tiah cun pahranak ah lawngcawng pawl cu a thin an phang a thin lawng lawngcawng pawl cu an thin a phang i zei thil ṭhalo dah na tuah tiah an ti. An annih cu a chimh hna caah Bawipa sin in a zam kha an hngal ti kha Jonah nih ṭha tein a vun khan a sining kha a phuan dih. Kei cu Pathian nih Matsalem kal ei Tarsis Nineveh lei khua kal ding a ka fial nain Nineveh khuami kha an ṭha lo tuk i matin Pathian tuah ko hna seh tiah kal hin ka rak zami kha si tiah pumpun nilin tiah in a lih a phehmi a lih veimi zong kha Pathian fialmi a tuah lomi zong kha Jonah nih fiang tein lawng chungmi zong kha a chimh dih hna. Cu bantuk cu ve bantukin nang le kei zong nih nihin ah pakhat khat piattana kan tonmi pakhat khat harnak kan tonmi hin keimah ruang hin a si sual maw? Keimah ruang hin a si maw? Keimah ruangah a si tiah vun khan ngam u sih. Khakha Pathian duh zong si. Keimah ruangah nu le va kan si zongah a keimah nih nang na palh nang na palh te kan i sawh ahcun zei piattana kha zeitik hmanh a dai kho ti lo. Caah keimah ka sual si, keimah ruangah si. Fellowship zong keimah ruangah si ti kan kan theih ahcun tilet le thlichia a daihtermi van le vawlei Pathian a ngeih sertu kan si kha. Cucaah Jonah zong nih zeihmanh si i thuh bangmi nei lo tein a lungthin dihlak tein a mi hoi sin zong khan a chim. Pathian sin lawng sin loin a mi hoi sin zong khan a chim. Cami hoi sin a hoi le zong nih lawng aa citmi hoi zong nih amah ruangah si tikah an theih tikah Jonah nih a tangah zei a ti rih? Keimah ruangah si a ti. Cun a vei ah khan 12. Cun anih nih cun a thawh i, ka tlai, ka tlai u law ka hlawnh u law rili cu a dai ko lai. Hi thlichia nih a dai ka tla Cun anih cun anih cu a thawh hna i, ka tlai u law ka hlawnh u law rili cu a dai ko lai. Hi thlichia nih a cil hna hi keimah ruangah a si tiah a si ti kha ka hngalh tiah a ti kha. Jonah nih cun thlichia le tirit a hran kha keimah ruangah a si ti kha fiang tein a theih. Tunai ka chim bantukin keimah ruangah innchungkhar a buaimi buai sual maw? Keimah ruangah fellowship a buai sual maw? Keimah ruangah mino ṭhithruainak ah a buai sual maw? Keimah ruangah a buai a si ahcun pumpun nilin tena keimah ruangah si kha keimah ruangah maci keimah ka si caah keimah ruangah si caah te pumpun lin te vun khan hmuh kha neih hnga dimi kha Pathian nih a kan duhpiak mi cu si. Pathian nih a kan duhpiak. Zeihmanh kan lung chungah zeihmanh chim hnga ding zong kha hoi le sin zong kha chim lo kanmah lung chung te zong kan i chiahmi kha Pathian nih duhmi si lo. Pathian duhmi cu pumpun lilin tein amah Pathian sin zong ah chim ka sual tiah chim mi mi hmai piak ah ka sual timi ka mi hmai kha chim ning theng kha si lo. Pathian hmai ah khan ah Pathian keimah caah keimah ruangah ka hoi le kom hitman harnak an ton ti Pathian hmai tu ah thlacam Pathian sungah sual ei phuan na hoi nun hoi pa sin theng na phuan lo zongah keimah ruangah si timi te kha is ti ngam u si keimah ruangah si timi kha i ti ngam u si zumtu kan rian cu keimah ka sual ruangah keimah ruangah keimah ruangah kan ti ahcun khoika fellowship zong siseh innchungkhar zong siseh zeihmanh piahtana um lai lo zeihmanh buainak um lai lo Tu bantukin Ta Jonah aa citmi lawng zong cu ti cia a tho sihmanhsehlaw Jonah nih keimah ruangah si a ti i an tlaih i rili chung an thlak tikah thlichia tilet kha a dai. Ti kha ka Jonah utṭhu nih a kan cawnpiakmi hi Jonah cauk nih a kan cawnpiakmi hi a si. Cucaah nifatin kan nunnak ah zeidah herh bik kan ti ahcun i thuh lo nun kha i thuh bangmi ngeih lo nun kha a zici tukmi si. Hui le kom zong kan i thuh ahcun zeihmanh pun den hmuh um lo ahcun zeihmanh kha a sinpi kho lo kan ti lai, a sinpi kho lo. Cucaah i thuh bang lo, i thuh bang lo nun ngeih kha Jonah wuthu nih a kan cawnpiakmi si. Jonah wuthu hi kan vei ahcun khat le in ti ahcun Pathian bia ngai lo i ti a thlak in Pathian thla a cam i a chuah ṭhan i ti lawng kha si lo zeidah a kan cawnpiak duh timi te kha ṭha tein kan i fian ahcun Jonah wuthu hi a ṭha Jonah cauk hi a ṭha ngai cu. Jonah cu Pathian nih dan a tat dan a tat i rili cung ngapi paw chungah ngapi chung ngapi paw chungah a chiah. Sinatein Jonah nih keimah ka sual ti Pathian rili tang rili tawne i thla a cam. Thla a cam tikah Pathian nih a chanchuah theu a chanchuah tu a hnu ahcun Nineveh khuami an khua te zong Pathian dawtnak an theih dih. Pathian nih dan ka tat hna lai, a thinhunnak ka langhter lai timi zong kha Pathian nih a langhter ṭhan lo. Khakha si. Tuicah Jonah nih punpun lilin tein a vun khan Pathian su zong ah nang le kei kan phaknak atu na dumnak atu kan dirnak khoika zawn ah ka phak. Pathian nih a ka hruaimi hi Pathian nih a ka fialmi hi zeidah si? Atu keimah ka ṭhut ka dirnak hi khoika zawn dah si i theih i Pathian lei kan panh lo i Pathian lei kan kal lo i kanmah duhnak in kan kal ahcun Pathian nih Jonah bantukin dan cu a kan tat lai lo sinain Pathian dantatnak cu kan tong tengteng. Pathian dantatnak cu kan tong. Pathian duh lomi Pathian duhnak zul loin mah duh poah in kal cu Pathian dantatnak cu kan tong. Sihmanhsehlaw kan phaknak, kan umnak, kan dirnak hmun i khoika zawn dah ka phak? Atu zu kan dinnak, sa ka einak lam ah kan phak si ahcun khaka hmun kan dir i kir i amah Khrih Jesuh le khat pan u si law Khrih Jesuh cu misual dawtu le misual a kan cohlangtu si. Ka farah ka farah a kan dontu si. Kan umnak hmun Jonah bantukin kan umnak kan phak tak hmun in thla kan cam le Pathian kan au ahcun zeitik hmanh ah ka farah hlah, nang cu zu ding na si, nang cu mi hrokhro na si, nang cu mifir na si, nang cu damiah na si a kan ti lo tu kan Pathian si. Pathian min thangṭhat si ko seh. A zungzal te a kan cohlangtu Pathian si. Zungzal te kan phaknak, kan dirnak, kan umnak hmun khan amah sin le khan kir tu kha Pathian nih a kan duhmi cu si. Vawlei le vawlei van le vawlei sertu Pathian si kan umnak a kan thei dih. Jonah nih keimah ka zam ahcun ka hmu kho ti lai lo i Nineveh khua kha dan a tat hna i an thah a thah dih hna lai tiah thawngpang kha zeitindah ka theih lai ti lawng kha Jonah nih a bawh lai. Sihmanhsehlaw amah tu kha rili tawne ah a phan. Amah tu kha rili tawne ah a phan. Sihmanhsehlaw Jonah a lungthin Jonah nih Jonah a lungthin man tawi nang le kei nih hin ah Pathian sin le kan phahnak sualnak chung kan luh lio zongah khan Pathian nih zeitik hmanh ah kan hlaw lo. Jonah zong kha a hlaw lo. A hmuh ko amah sermi van le vawlei tang i ummi thil vialte Pathian sermi lawngte kan si. Pathian nih zumlotu he zumtu he a kan ser Pathian sermi lawngte kan si. Pathian sermi lawngte kan si. Cucaah amah nih amah lei a hawihmi cu zeitik hmanh ah Pathian nih ka sinah ra hlah a ti lo. Zumlotu amah sin a panh i zumlotu a si. Mah sehlaw amah lei a kir ahcun ka fa tiah a pom ko lai. Cucaah cun Pathian nih amah nih a kirmi paohpaoh kha Pathian nih a duhmi kha a si. Kan tlaunak hmun in va um beh zong kha Pathian nih duhmi si lo. Amah le kir ning mi kha Pathian nih a kan duh piakmi a kan duhsakmi cu si. Cucaah nifatin kan nunnak ah a zici cemmi cu zeidah si? Pathian nih a kan fialmi kan tuah maw? Pathian nih a kan fialmi kan tuah maw? Pathian nih zei le a kan fial? Nihin ah kan nu le pa ngeimi zong tampi na um lai. Baibal nih a kan cawnpiak cu nu le pa vu pat hna ti si. Nu le pa atu Malaysia ummi hin mu nu le pa a chawn lomi zong tampi kan um cu. Fung a chawn lomi zong phaisa kuat kha cu chim rih hlah. Fung in a chawn lomi zong tampi kan um cu. Makha Pathian nih a kan fialmi kha kan tuah ti lo. Baibal can nawlbia bantukin Pathian nih a kan cawnpiakmi si makha. Nu le na pa vu pat hna. Cawm kha chim cawm kha cu vum rih seh. A chawn fung zong kan chawn kho tin hna lo cu. Man tuk minung zong kha kan um. Khakha Pathian nih a kan duhpiakmi cu si lo. Khakha kha bantuk kan umnak hmun khan a keimah hi keimah hi Jonah bantukin rili tawn i a ummi pei ka si cang hi ti i theih i Pathian sin tu ah khan thlacam i Pathian tu kha auh ṭhan in kha Pathian le khan i mer ṭhan u si law kan men kan i mer ṭhan a si ahcun Nineveh khua an zapi te Pathian dawtnak Pathian thinhunnak in an luat bantukin nang le kei zong nih nang le kei zong nih kan sualnak kan i ngaichih i Pathian le kan au ahcun kan fellowship ah siseh kan innchungkhar ah siseh kan pengtang ah siseh zawn ah Nineveh khua bantuk in luatnak kan hmuh lai. Pathian thinhunnak cun luatnak kan hmuh lai. Pakhat thong lawng in pakhat thong in Jonah pakhat thong in lawng tilet aa tho bantuk in Jonah nangmah le keimah pakhat pakhat thong in fellowship buai khawh a si. Fellowship hrawh khawh a si. Cucaah keimah ruangah fellowship a rawkmi si maw? Keimah ruangah innchungkhar a rawkmi si maw? Keimah ruangah nu le va keimah ruangah ti keimah ruangah ti i ti kho si keimah ruangah a si timi i vun khannak kha ngei kho i si law tikhaten kan ngeih khawh ahcun Nineveh khua nih an comi thluachuah hmailei thluachuah tampi kha a hnu ah khan pek ṭhanmi kha Baibal chungah tampi kan hmuh. Khi bantuk kan nang nih kei zong nih nifatin kan nunnak ah atu hika a ngan pahnih a hme pakhat ah cun Jonah nih ngapi paw chung cun Bawipa a Pathian sin thla a cam i thla a cam tim kha kan hmuh kha. Ngapi paw chungin Jonah nih thla a cam. Ngapi paw chungin thla a cam. Harnak chungin thla a cam. Rili tawne a tawne a um ngapi paw chung si rih. Mah khan harnak biatak te a ton thla a cam tikah Pathian nih Jonah aunak kha theihpiak loin a um lo, a theihpiak ṭhiamṭhiam. A theihpiak i rili kam ah a chuah ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin nihin ah nang le kei zong kan harnak, kan phaknak, kan sualnak, kan phaknak hmun khan Pathian lei ah khan kir u sih law amah Pathian lei tu kha panh cang u sih. Amah Pathian lei tu kha panh cang u sih. Jonah nih a tli, ka tli kho lai tiah a ruah nain Pathian nih cun a umnak a ṭhutnak vialte kha Pathian nih a hmuh dih. Nang le kei zong nih nifatin kan nunnak ah Voya na ṭuan lai, restaurant na ṭuan ko lai, na ṭuannak hmun paoh kha Pathian nih a ka hmuh dih timi kha thei u sih law khoika hmanh ah a zam kho lomi ka si. Pathian sermi khoika hmanh ah a zam kho lomi kan si. Pathian nih a kan hmuh zung nifatin te kan um kan ṭhutnak kan ih zong siseh a kan ihpitu Pathian si. Na pawng ah Thiang Thlarau a kan chiahpiak. Ka pawng ah Thiang Thlarau nih a kan zohkhenh timi i theih buin amah Pathian lei tu ah hin hmunkhat te ah amah Pathian thangṭhat le amah Pathian lei ah panh le amah Pathian lei ah kir ṭhan hi amah Pathian sin he umṭi hi nang le kei nih nifatin kan nunnak ah hin i nunpi u si law Jonah nih Jonah cauk nih ka Jonah cauk nih a kan cawnpiak bantuk in Pathian lei ah thuhmi nei hna hlah u sih. Pathian lei ah thuhmi kan nei lo. Pathian ah thuhmi neih i lungawṭawm in kan um ahcun kanmah tu kha kan lungre thei. Lungawṭawm ummi paoh cu lungre theih si. Mah tu kha lungre theih si. Lungawṭawm um loin punpun linlin tein Pathian sin vun khan minung siangah keimah ruangah si ti i vun khan in nun kan neih ahhin cun kan fellowship ca zongah siseh, kan innchungkhar ca zongah siseh, zeilei paoh in amah Pathian tu nih khan thluachuahnak zong kan pek lai. Zei paoh a tlam a tlintertu cu Pathian a si timi hi cun tuzan chan ah tlawi tein ka chim khawh si seh-law kan theih kan chimmi a ṭhami si le Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmnak tampi ka nei.